Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe. Molweni ngaleli suku olukhulu kangaka lokugqibela lika-2024. Usigcine kwade kwalapha umzali. Uthembekile. Wethembekile ngonyama yezulu. Wethembekile maxhoba yakhawuleza. Suke nathi kuJanuwari, namhlanje sikuDisemba, sisalelwe zimizuzu neawara, sifike kunyaka omtsha. Uthembekile, yes, you are holy, you are holy, you are holy. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hosana enyangweni. Hey, singathula kanjani thina kubo bonke abantu? Indumiso 150 ithi, let everything that has breath praise the Lord. Lord, we praise you, we praise you, we honor you, we thank you. Lord Enkosi mzali, thank you, Father, for your love, for your mercies that are new every morning. Thank you, Lord. We are confident. We are confident that you are still going to be with us now in 2025. Siyabulela waza wasikufundisa ukholo. Siyakholwa kuwe Moya Ongcwele kungenxa yothando lwakho. Siyabulela Yesu. Dwala lamadwala, qhawe lamaqhawe. Imilomo ivaleke. Asiye ku-Exodus 23, simbulele ngakumbi uYesu. Kuthi Exodus 23 verse 25, nize nikhonze uYehova uThixo wenu, asikelele isonka sakho namanzi akho, ndisuse isifo phakathi kwakho. Inkulu lo vesi kufuneka simbulele uYesu, simbulele ngezithembiso zakhe. Sikhulu esi iscripture, le ivesi yami. Apha eBhayibhileni kufuneka kube nevesi othi le eyam le eyam le eyam le, ngoba inezithembiso ezibambekayo. Apha uthi ndikhonze thenjiwe, bizigama lakho. Uthi ndikhonze thenjiwe, ndizokusikelela isonka sakho. Eso sonke usityayo everyday osithengayo sisikelelekile, sisikelelwe ngoba wena wenze njani? Ukhonza uYehova ophilayo. Lawo manzi akulo yadi kuloo asikelelekile. Eso sonke sixovayo sibhake sisikelelwe nguYehova. Ngantoni? Ngoba ukhonza yena. Nawe usikelelekile, ungena uphuma usikelelekile. Ngenxa yantoni? Ngoba ukhonza uYehova ophilayo. Abantwana bakho basikelelekile. Impilo yenu isikelelekile. Masimbulele uYehova ngokusikelela. Masimbulele uYehova nangempilo and long life. Sinikile long life kuverse 26. Uthi kuverse 26, akuyi kubakho kuphunza nakudlola ezweni lakho, inani lemihla yakho ndolizalisa. Masimbulele uYehova nange-long life asiphe yona, usiphile. Kule vesi ka-25 utshilo uthi, ndizosisusa isifo phakathi kwakho. Qambelela kwelo themba yokuba nesiphi isifo onaso ngoku sizawususwa ingonyama yezulu. Igazi lakhe liphela amandla, lizawusuka eso sifo. Ngoku sisazicelele ukuthi njena sizuphela uzuphila, ngenkani nangomlilo sizawusuka eso sifo. Hlala unethemba, hlala umbulela ngayo yonke imihla. Masimbuleleni manje. Mhle
wethembekile. Andazi uba bendingenayo Yehova mna nabantwana bam ngaba siyintoni, kodwa ndifuna ukuxelela into yokuthi ithemba lam, ukholo lwam, uthando lwam ndilufumana kuYehova. Uthando nayo yonke into entle endinayo ndayifumana ngokuyiza kuYesu, wavela watshintsha impilo yam. Wathi uYehova xa etshintsha impilo yam, kanti kulapho nomtyholi aza kulwa khona. Ulwa mahala, hlala apho kanye kuYehova wakho ungasuki. Uhlalele loo nto kanye uba ngoku uthe wena wawukhonza uYehova, uthe wena wakwamkela uYesu empilweni yakho, zajika izinto kwabonakala iintshaba. Uhlalele loo nto kanye, umkhonzele loo nto kanye, umbulele loo nto kanye. Uthi, Father, without you I'm nothing. I'm nothing without you, King of Kings. Ngonyama yezulu, King of Glory. I honor you, I love you. Thank you for loving me this much. Thank you for preparing a table for me in the presence of my enemies. Mbulele nangaleyo. Mbulele ngoPsalm 23. For preparing a table for you in the presence of your enemies. Sihleli nje kungenxa yakhe yokuthembeka kwakhe. Wethembekile uYesu. Nasithandaza sibokholwa sithi le esithandazayo izasenzela. Singasesicinge ngoku sicinge fana uYesu ngoba engabonakali sithi hayi uYesu ayikho into azasenzela yona. Ungalingi usuke kuye. He is faithful. He is a loving God. He is a prayer answering God. He is listening to every prayer, everything. And xa une relationship yakhe naye, yonke into yakho yinike yena. Noba inganzima njani uthi Yesu ithathe ndiyibeke ezinyaweni zam, uza kunika ukuphumula. Ngoba utshilo wathi nayiphina ekusendayo, izani kum nayo yonke imithwalo yenu ndizaninika ukuphumula. Enye yeevesi zam lezo. Andazi iivesi zakho, khawukube neevesi zakho ukuzibhala, uzixelele nawe ukuthi iivesi zakho zeziphi. Neevesi mna ezininzi ezindakhileyo. Nawe yiba neevesi apha eBhayibhileni othi ukuthi hayi lezi le eyam le qhayisa ngayo. Kuthi noba kumnyama entla xa ndibiza laa vesi, xa ndifunda laa vesi kube mhlophe. Xa kuza kukhanya kuqale kube mnyama. Xa kuza kukhanya ungayeki ukukhonza uYesu, ungayeki umbulela. Ukumbulela mayibe yi-lifestyle yakho, mayibe yona nto yenzayo imihla nezolo, kwenzela ukuthi njena uzoba strong. If you are not grateful, you can never have love of God. You can never be strong. You can never testify of His goodness. He is good. That's a powerful testimony. Kwezi end times apho uYesu agxekwa khona, wena yima noba usele uyi-1, utsho uthi njena apha mna ndimbonile kodwa empilweni yabo, ndiyibonile ingonyama ezulu empilweni yabo, uqhayise ngayo. Vala umlomo wentshaba, uqhayisa ngayo. Nkosi kakhulu, ungene kakuhle kunyaka omtsha, ukhokhelwa yingonyama ezulu. Zobe sikhokhelwa yiyo, ebusuku uzasikhokhelwa ngomlilo, emini uzasikhokhelwa ngenkungu. Singena ngaye thina, siqhayisa ngaye thina. All the days of our lives, Lord Jesus, we will praise you and we will boast about you. We are not boasting about ourselves. Thina asinanto esinosiqhayisa ngayo, kodwa siqhayisa ngawe Yesu Kristu. Thank you so much for your love. God bless you.